please. Yitwa Kevin Katos. Inshuti yanje kuva mu bwana. Umwirinde cyane. Arakunda gutwara imitima yawe. Ariko nawe Kevin. Umwirinde cyane Angeli. Kubera ko arakunda kubabaza imitima yawe. Kevin, ntabwo biba byoroshye ko umukobwa ahita yemera ko akanyura kimupropose. Makanya ngende ndabyumvira. Nzokubwira ikindi gihe. Sibyo? Oh papa, je pense que c'est l'heure. Reka nje kuraba inshuti yanje aho mu Gihosha yahamamagaye ngo hari ikintu ishaka kumbwira. Ubwo rero ngende turasubira ngira ndabifuriza umukuru wa mwese. Kana wewe uri mu kugira ubugeni bwawe mu minsi mike. Hasigaye iminsi mike cyane ukagira ubugeni bwawe. None uracabandanya kujya kuraba inshuti? Ariko papa, reka gukora ubukwe nibisigura ngo inshuti zawe zocu ziheba. Hano pas du tout. Ahubwo nyine uraziyegereza kugira ngo ejo arizo zikubera umuryango. So ahubwo reka ndabifuriza umugore wa mwese. Okay. Ako sineba ndagaruka. Sawa. Oh. Ah, Kevin. Mr. Khan. Oui. Ça va? Oui, ça va très bien. C'est bon? Non. C'est bon? Ok. Ama. Angeli ni hari. Ya, Angeli ni hari. Ariko ntabwo ari wenyine, ari kumwe n'abandi. Muri aka kanya ntabwo nje kureba abandi. Nje kumuraba Angeli gusa. Ça? Ndakwifurije amahirwe. Gusa bro, ndabwira ikintu kimwe. Kugira ngo utsindire umutima w'umukobwa nka Angeli. Ntabwo biba byoroshye. Bisaba igihe, bisaba ibintu byinshi. Ariko ukuntu ndiko ndabibona. Umutima wa Angeli igiye kuwutsindira. Sawa. Karibu. Ok, merci. Namahoro gabasha. Ni mpore. Karibu. Angeli. Sawa. Kadisiga bajene. Ukibuke. Isoze. Turi ngaha nyine turumvira. Oh. None Kevin, ko tugendeye bwije ijoro mbona agitereye, bigaragara nkaho hari ikintu cy'ingenzi kiriko kirakugenza wewe. No. Usibye ko nari nje kuraba uko mwiriwe. Nakindi. Cyangwa uje kuraba Angeli. Kevin, mwihorere rata. Jojo niko yabaye. Kandi bareke nigire. Ndababisa ndabazi. Nasugiye. Ngiye gushira ku meza. Wowe ntubona ko abashitsi bamaze kwinjira mu nzu.
keneye gufungura hama bajyana we gumana na Keve wamufate neza Keve Oui. we turasubiye Okay. Kevin, ndatsike kuzimya ngaho ariko ntabwo nzi kwihebera. Kevin uri umuhungu mwiza kandi uri umuhungu buri mukobwa wese akubonye yo kwifuza gukundana nawe ariko je ntabwo niteguye gukora ubukwe. Angeli, ndakubwira ikintu kimwe. Burya nanjye ntabwo nagusaba ko dukora ubukwe mu gihe utanyiyumvamo cyangwa mu gihe utabishaka. Burya hari ibintu byinshi umuntu uba udakwiye guhatiriza. Icyo nkeneye kuri wowe ni urukundo gusa. Ndizera neza ko ibindi bizoza buke buke. Jewe ku bwanje ubwo nakubona umutima wanje waciye ugukunda. Ikosa rimwe nakoze mu buzima nuko nagukunze, ariko ubwo utiyumvamo gukora ubukwe nanjye na kimwe, don't worry, ndashobora kubyibagira. Angela, ubwo nakubona ejo naravye mu maso yawe mbona neza ko ukeneye umwunganizi, ukeneye umuntu wo kuba hafi azi agaciro kawe. Angela, basi namba ataco bigutwaye, nimba basi noba ndabikwiye canke ko noba mfise ayo mahirwe, wonkundira nkakubera umwunganizi mwiza. Angela, ndagukunda. Nibyo ndagukunda Kevin. Are you sure? Yes. Oh my God. Are you sure? Yeah. Nakoze. So, sinakwirengagije. Sabye. Ça va. Afite dufite akazi kenshi, dufite abashitsi hano. Okay, you are sorry. Nta kibazo na kimwe. Sawa. Merci. Yeah. Ndabizi nubwo utari kubimbwira ariko uri kuranyumvira. ubwo none ariko ndiyumvira Jenita, ninde wundi muntu no kuyumvira? Bivuze rero ngo uri kuranyumvira gusa nta kindi kintu uri kurakora. Sha, Bibe, ndi kuvugana nawe wenyine, nicyo ndi gukora cyonyine. Ibinyoma byawe biba biryoshye gusumba ukuri. Hasigaye iminsi 5 kugira ngo ubukwe bube. Ni ukuri ndagusabye iyi minsi yose basisigaye, ndashaka kuyimarana nawe kugira ngo mbe hafi. Chérie, shaka usohokane. Sohokana ndakwinginze, ndumva shaka gusohokana nawe. Ndeka kuguma ndi jenyine, riganga umengo ndafungirana. Okay. Hamagara Angeli muzananye tugende gushopinga. No, Angeli se hari yasohotse. Yasohokanye nande?
Kevin bamusohokanye. Okay. Basohokeye he? Hana yaje ibyo je no bimenya gute. Wowe gusa mbwira ko usohokana cyangwa utari busohokane basi ndabimenya. Okay. Umva Jane. Mu minota 10 nzoba ndahageze ndagusohoka. Sibyo? Sawa be, uza gusanga ndakurindiriye kandi unyaruke. Sawa. I love you. Okay. Bye. nawe nyine wayambaye uyu munsi bo icyo ndashaka kuvuga ni uko cyane cyane ubukwe burangiye hazoca haca iminsi 2 gusa duce dusubira mu Bufaransa uko bimeze Papa. Ubundi mu Faransa tuzongenda hamanjeri tumusige ngaho wenyene. Haso wasigaranye nande. Oya, Angela ni nk'umwana wacu. Tuzogenda tujanye ku buryo hazoba turi nawe azoba hari. Je nangize cyiyumviye. Ko Kevin na Angela basanzwe bakundana. Nta kuntu botegura mariage ama tukagira mariage rimwe tugashitsa icyumviro cyanko yari yarasabye Imana kubona. cyumviro cyiza cyane très bonne idée Acharia Chanaki yari yarifuje yuko byoba nkuko bivuze yuko abakobwa biwe babiri bogirira ubukwe rimwe no kuri cyo cyumviro hamwe twogishitsa ahari yoryoherwa naho atakiri muri twebwe gusa icyo nzi ni kimwe nuko roho yiwe itwumva kandi itubona Kevin Yes, Daddy. uriteguriye gukorana ubukwe na Angela Ego, nditegura. mwanaume kora Angela wewe gute uriteguriye gushyingiranwa na Kevin ibintu ni bizima bariyumva namwo hama rero ntimugire ikibazo ibizokenerwa byose ni twebwe Kevin, and Murazi ndababwira ikintu kimwe. Uno munsi nibwo nabonye neza ko Angela afise ubwoba. Ndiko ndibaza nimba ashobora kumara ijoro ryose atari kumwe nanje. Kevin. Umva. Reka Angela ngende ndamuhumurize. Turazinanye. Reka ngende tuvugane. Kai, don't worry. I will do it myself. Nije nakije umuriro. Reka ngende kuwuzimya.